Lolu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili ngokuhlwanje. This particular engraving mean if somebody is to duplicate this, they must also be able to design the logo and be able to have it in. Umkomishinala wegunya lezokhuseleko kwimida yeli uthi batyale uhlobo olutsha lwezitampu ezakusetyenziswa ngamagosa kwimida yokungena kweli ukuphucula ukhuseleko. Kubhlungu because abantu laba ordinary people laba baphansi lapha yibo laba bazoyizwayo, those who are in power laba phezulu bazo survive. Amashishini eMpuma Koloni nenkxalabo malunga nenyathelo elimiselwe yiMelika lokonyuswa kwerhafu yangaphaya kwe-30% kwimpahla ethengwa kweli loMzantsi Afrika. Manti sibulisele kuNimzo Ntsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje. Umkomishinala wegunya lezokhuseleko kwimida yeli uGqirha Michael Masiapato uthi batyale uhlobo olutsha lwezitampu ezakusetyenziswa ngamagosa kwimida yokungena kweli ukuphucula ukhuseleko kwaye kusiphuleke nokusetyenziswa gwenxa kwezitampu zeli. Uthi istampu ngasinye sinomnombolo yaso eyahlukileyo. uMasiapato ebekhupha ingxelo yekota yokuqala ka-2025-2026 ye-MBA e-GCIS ePitoli. Ukhomishana Masiapato uthi inzwelaboya beyikwazi ukwenza ubugebengu ngestembu esidala wathi kulesi sishi istembu ziqine kakhulu ezokuphepha. In security features in terms of the stamping part of it. If you check here, you will see the BMA logo is actually engraved in, and this particular engraving mean if somebody is to duplicate this, they must also be able to design the logo and be able to have it in. Likulesikhungo kuyingqinamba enkulu kangangokuthi isebenzi azenele. Of underfunding of the BMA is multifold. If you look at, for example, human resources, our structure as approved, we are looking at around 11,200 plus individuals, but we are sitting at around 2,500. Automatically, that demonstrates that we are operating at 20%. So that has an impact in terms of our ability to cover even the vulnerable segments on the borderline to be able to do this work. Phezulu eBMA sithi benza ngayo yonke indlela ukulwa nenkohlakalo ebandakanya izisebenzi zabo. Operating with body cams, meaning as they do the work, we are able to actually see what they're doing in terms of their interaction with travelers is both visual and audio. In that instance, any attempt to do some kind of corrupt activity will be able to pick that up. It is for that reason, just in the last quarter that we are talking about, 9 officials had been fired within the BMA for having found to be corrupt. Baneyinhlaka ezehlukene emphakathini bese ikhombisa ukungenami ngabantu abakuleli ngokungemthetho. Kukhona abathile baze bagcwala umgwaqo bemashela lokhu okufaka phakathi inhlangano iMarch and March. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni ze-SABC ngibika ngisePitoli. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uMnumzana Phanyaza Lusufi ikhuphe isiqendu sesibini sengxelo ezingama-39 zophando kwizityholo zorhwaphilizo nokuziphatha kakubi kumasebe orhulumente wephondo. Isiqendu sokuqala sengxelo ezingama-47 zophando sipapashwe ngoJuni. uMnumzana Lusufi uthi ukupapashwa kwezi ngxelo luphawu lokuba ulawulo lwesixhenxe luzibophelele kwenzeni izinto elubala ekuphendeluseni amagosa nokulwa urhaphilizo. Amashumi zophando kurhaphilizo zipapashwe esidlangalaleni. Icandelo lophando ngaphakathi eGauteng liphande amasebe aliqela njengelezolimo nophuhliso lwamaphandle elezemfundo nelezempilo. Abasemagunyeni baxhalabile liqondo eliphezulu lorhaphilizo nto leyo isingela phansi ulawulo. Also found some audit outcomes which indicated some departments are not performing ideally. Within that context, I've taken a decision to reshuffle and reset heads of departments and remove other heads of departments from their responsibilities. Kabili izityholo ze-DA zokuba ezinye ingxelo zophando zigcinwa zindaba yakwamkhosi. At that stage that we didn't have reports on our desk, but because there was this persistent that there are these reports, then the DG requested departments to forward, because departments investigate, they don't have an obligation to send them.
Uvakalise kuzithemba isixeko saseGauteng esaseTshwane ukusindleka ingqunthela ilindwe ye-G20 ngoNovember. Ndiza kukhokhela amaphulo okuhlola umgamo ohanjwayo urhoqo ngeveki ukulungisela lo ngqunquthela utshilo. Amashishini eMpuma Koloni anenkxalabo malunga nenyathelo elimiselwe yiMelika lokonyuswa kwerhafu yangaphaya kwe-30% kwimpahla ethengwa kweli loMzantsi Afrika. Amacandelo axhomekeke kakhulu kwimpahla ethengwa kweli nafana necandelo leentsimbi zemoto ngawona zakuqhoqeka ngamandla. Kungokunje kukho uloyiko lokuba ngahle oku kukhokhelele ekubeni uninzi lolahlekelwe imisebenzi. Eli nyathelo leMelika lilindeleke lichaphazele uqoqosho lwephondo ngendlela emandla. Lizana njengoko iinkampani ezivelisa izithuthi zikuxinzelelo kakade nanjengoko uMercedes-Benz eceba nokudenda abasebenzi. Nangona abasemagunyeni besithi banezicwangciso zokukhawulelana noku, icandelo lezoshishino lithi lixhalabile. The impact could be potentially job losses and the ripple effect that it will have on everything else. Because when people are laid off or when people lose their jobs, it means there's no income. We remain hopeful. We're concerned, optimistically hopeful that Donald Trump or President Trump will do what he did to Lesotho, when he reduced the tariffs from 50% to 15%. Ukanti noluntu luphefumlile ngakuku. Kubhlungu because abantu laba ordinary people laba baphansi lapha yibo laba bazoyizwayo, those who are in power laba phezulu bazo survive because bona banayo I chance. Donald, please be gracious, think of all of us, and you are actually not benefiting South Africans on the street, and it's us who are going to suffer the most about it. Urhulumente weli uthi uyaqhubekeka nokubamba ingxoxo nelizwe laseMelika ngalomba. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Abahlali bengingqi basentlambele esajonisi eMpuma Koloni bathabathele izikhalazo zabo ezitalatweni ngokuphathelene neziseko zophuhliso zesikolo ezingekho mgangathweni. Abazali, abafundi nebhodi yolawulo lwesikolo baqhankqalaze kuhola wendlela u-R61 nobangele uxinano lwemoto iiyure ezininzi kule mpelaveki. Abahlali basentlambela ababanga ngelithi basakhe sisikolo sodaka kwiminyaka engaphezu kwama-40 eyagqithayo. Bathi kudala benkqonkqoza kwiminyango ngeminyango yesebe ukuba sihlaziywe, kodwa ziwe phantsi ezo nzame. Inengxaki isikolo sethu sesodaka asakhiwanga ngurhulumente, sasuka naso phaa saqala sapha kulaa ndawo inecawe sifake ngentungo senze ngentungo senyukela sakwenye indawo phaa kwacaba khona umgxobhozo sisakha ngodaka sazosibeka kule ndawo sikuyo ngoku isesodaka nangoku asakhiwa kudala sithenjiswa. 2015 ngoMeyi nge-5 kodwa sizokwakhiwa kutsho uMr Mbunge. Sahlala salinda sathi isikolo sawa sanje kulonyaka kuphele ngoFebruary phinde saphuthuma eBhitsho sawusocela le ngxelo kwathiwa kupheya nolungelo lokwakha ezi zikolo. Ibhodi elawula isikolo kunye nabazali boyikisela ukhuseleko lwabantwana babo. Sasibiyela lawa ucingo ngoku sifuna ukhuseleko lwabantwana kuba bababiyele ababi kudala siquqa edepartmentini. Ukanti isebe lemfundo lithi linolwazi ngemeko yesi sikolo. Ndingatsho into yoba sesinye sezikolo ezisadinga ukwakhiwa kodwa ke ilist yezikolo emazakhiwe per district isuka kwi-district and yonke loo nto yenziwa ngento yoba kujongwe inani lezikolo and also kujongwe nento yoba ingabe sisikolo xa sakhiwe kwiminyaka eli-10 ezayo ingasisikolo esisenabo na abantwana. Ngenkqubo yokuphuculwa nokuphuhliswa kwezikolo ebizwa i-ASIDI, isebe lemfundo eMpuma Koloni liye lacutha inani lezikolo zodaka kwiphondo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude entlambela esajonisi. Xa sibuye evenkileni, usosiba jikelele we-SACP uMnumzana Soli Mapaila uthi ayizonjongo zeliqela uqhekeza imbumba kaNxantathu ngokuzimela geqe kunyulo lomasipala kunyaka ozayo. Ngoku masithunga umntana evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwiindaba zeli jelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezi ndaba kweli jelo le-YouTube uthi SABC iindaba zesiXhosa, ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba kamcofi usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sitheni. Umkomishinala wegunya lezokhuseleko kwimida yeli uGqirha Michael Masiapato uthi batyale uhlobo olutsha lwezitampu eziza kusetyenziswa ngamagosa kwimida yokungena kweli ukuphucula ukhuseleko kwaye kusiphuleke nokusetyenziswa gwenxa kwezitampu zeli. Usosiba jikelele we-SACP umnumzana Solly Mapaila uthi ayizonjongo zeliqela ukuqhekeza imbumba kaNxantathu ngokuzimela geqe kunyulo lomasipala kunyaka ozayo. Umnumzana uMapaila uxelele irali yemibhiyozo yeminyaka elikhulu lasekwayo eliqela kwadlangezwa KwaZulu-Natal ukuba isigqibo sokuthatha inxaxheba kunyulo lwe-SACP izimele sathatyathwa kwinkomfa eliqela ngo-2022. Abaholi be-SACP bathi bazokwazi ukuhlinzeka imiphakathi ngezidingo nokuthuthukisa impilo. Bathi basho lokhu ngoba kukhona imiphakathi eminingi esasilele kakhulu entuthukweni. I-Young Communist League ithi ukuba sephepheni lokuvota kube kusho ukuthi uyaqhubeka umzabalazo wokwenza ngcono impilo. In most municipalities, the trust in traditional parties have collapsed. We have seen in the 3 election cycles about 1/5 of voters are no longer participating. Communities governed by syndicates and mafias with the recent revelations, where tenders have replaced planning and people live in permanent blackout and water shortages. It is a lived experience. It's no longer just statistics. These are the front lines of our campaign. Unobhala uSolly Mapaila uthi SACP ifuna ukusebenzisa amandla ezisebenzi kanye nalabo abangasebenzi. Uthi ukuqala izindawo zokulima kanye nama-co-op okuyizindawo zokulekelela abantu kuyisibonelo sokuthi bangenza kahle njengoba izinhlelo seziqalile ezifundazweni ezintathu. Nathi kungenza ngcono impilo. Our independence as the Communist Party is non-negotiable. The party will contest the 2026 local government elections without the permission of anybody. It's our independent decision. This decision, comrades, gives us tangibility. uMapaile uveze ukuthi bayameseka kakhulu umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Firstly, we just want to say bravo to General Mkhwanazi. We support him fully. We think this thing has been long overdue. And he bailed the cat. That was very important. We want to say, may he live long, may he be protected. I-SACP inxusa ukubumbana kwezisebenzi zamazwe ukulwisana nakubiza ngokuthi i-USA isempini yokulwisana namazwe ngakwezomnotho. Blondi Khadebe, SABC News, KwaDlangezwa. Isebe lombane nezamandla liza kusungula iphulo elinqamene notyalo-mali le-G20 kwindlela zokupheka ezicocekileyo kwilizwekazi i-Afrika. Ngokwe-arhente yezamandla yehlabathi jikelele, iintsapho ezine kwezintlanu kwilizwekazi i-Afrika zisapheka ngezixhobo ezingcolisayo ezifana neenkuni, amalahle namalongwe. Oku kubangela ukubhubha kwamawaka phambi kwexesha minyaka le ngenxa yongcoliseko lomoya. Liyasematsatsenge emgama ungangeekhilomitha ezingama-30 kusukela eMahikeng sekuqenqeleke uthotho lweminyaka ikhona lengingqi kodwa oko yayingunkqi ukufikelela koluntu kwiinkonzo zombane. Matsatseng, I've been living here for many years. We don't have electricity. Matsatseng uthi baphila ngamabona ndenzile ngokungalixesha lantlandlolo basebenzisa imililo ethe gengelele ukupheka. Bambi bakhalazela impilo zabo ezisesichengeni.
An open fire outside is not good for us. The smoke irritates and damages our eyes. The fumes also affect our lungs. We need government to help us with electricity. We can't grow up and die using these methods of cooking. Eke isebe lezombane namandla lithi oku kudala kuchaphazela nabo bangafikelelekiyo kumaxabiso ombane. Now is that with the cost of electricity going up, people are now having to make choices. You know, do I buy food, do I buy electricity? So with that happening, they're now resorting to alternative methods of cooking. So within the continent of Africa, 500,000 women and children die prematurely every year as a result of the toxins that are released from the fuels that they are using to cook on. So we're trying to eliminate that throughout Africa. And in South Africa, we're trying to find alternatives to electricity so that we can find cheaper ways for people to actually be able to cook. Lokwimiba ephambili kwingxoxo ze-G20 zindlela ezicocekileyo ezingezinye zokupheka. Ukanti ke ukuphehla umbane ngamandla endalo ngohlobo lwe-biomass ngabula makhumsha yinxalenye yamanyathelo enguqu nangona nje kungekabise lubala ukuba kuza kubandakanywa ncakasana njani kwilinge lokupheka ngokucocekileyo. Umphathiso wezamahlathi ezokuloba nezendalo uGqirha Dion George uthi ulwaphulomthetho kwimiyezo yeli jikelele malujongwe njengenzame zokuqhwalelisa uqoqosho lweli. Umphathiso bethetha eKapa kumsitho wehlabathi iWorld Ranger Day nobibanjelwe eTable Mountain Park. Le indibano ebhiyozela iRangers kodwa ke ikwaqalasela umsebenzi abajongene nawo abanogada bokusingqongileyo. iRangers aziwa ngokukhusela indalo nelifa lomdali kwelilimiweyo kuqukwa konke okushukumayo. Kubikwa ngelithi elilizwe lomdibaniso litshotshe entlamayela nendalo entlantlo ngentlantlo okanye biodiversity ngabula marhanuka. We commemorate our rangers who are standing on the front line combating illicit wildlife trafficking, and to them we say thank you very much, and to those that have paid the ultimate sacrifice, we remember you. You will never be forgotten because your contribution to the world is making a difference. Apha eTable Mountain National Park kubekho izehlo zobugebenga ezili-133 kunyaka ka-2023 zehla zaya kuthi xhaxhe ku-57 kunyaka ka-2024 kwaye zibe ngama-47 ekuqaleni koka-2025. Ubusela buzeke emzekweni kwaza kwangathi kuyanyuka ekupheleni koka-2023 nasekuqaleni koka-2025. Abasemagunyeni bathi amapolisa namagosa anyanzelisa umthetho kufanele anconywe ngentsebenziswano yawo nabanogada bokusingqongileyo belondoloza indalo. And to those people that are involved in illicit wildlife trafficking, we will find you and we will punish you. Abo basebenza elwandle nasemoyeni besebenza nasezintabeni kwicandelo elikhethekileyo bafunquke ukusuka kwi-18 kuya kutsho kuma-40 eRangers sukela kunyaka ka-2021. iSandpax ikwaqhwabele izandla indima yeRangers ekulondolozeni amaziko olondolozo kwihlabathi. These are people who play a very significant role in conservation and ensuring the integrity of protected areas. And as I always say, without rangers, there are no protected areas. Without rangers, we cannot speak of national parks. So we as SANParks regard rangers as literally the pivot of the entire system. iRangers nexanduva lokukhusela kusingqongileyo sukela kwizityalo, intyatyambo, amahlathi, ukusukela kumanxweme ukuya kwindawo esemathambekeni nasezintabeni. Mlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Abaxhasi besikolo esithandwa kakhulu sabantwana abanezidingo ezikhethekileyo kwingingqi yaseGeorge eNtshona Koloni benze itheko elincamisa umxhelo nelimbetshe-mbetshe laminyaka le lokhuphiswano lokutya olukudido olukhethekileyo nalapho iingcali zincamla zikhethe okona kutya okuhamba phambili. Lo msitho unyusa imali ezifuneka kakhulu kwisikolo iCarpe Diem. Esi sikolo sibonelela ngemfundo eyodwa kunye nokukhathalela abafundi abangaphezulu kwamakhulu 400 abaphuma mbombozone zeli.
Abapheki abaphuma izandla bebebila besoma bekhuphisana ngezidlo ezimuncisa intupha. Konke oku yinxalenye yomsitho osele usisithethe kwidolophu yaseGeorge. We do creative things that we don't normally do in the kitchens. We push it to the next level, but it's the team building and it's also the opportunity to offer back to the community. Giving once a year back somehow, knowing that something is going for good. Just making this amazing cuisine. Every night it's a theme, or every time it's a theme. It's just incredible to just be part of this journey of Gourmet Gourmands. Isikolo iKapediem sasungulwa ngonyaka ka-2000 kwaye sixhomekeke kwinkxaso yoluntu ngezimali. Oku kuncedisana neenkqubo ezikhethekileyo zokufundisa nokuphuhlisa aba bantwana ngezakhono. The 16 years that they've done it is proof that it's working. And for me, it's just nice to give. I promise you, there's no intention to get anything out of it, to just give. This fundraiser is absolutely amazing to reach the dreams and the goals that we set at Carpe Diem, and that's to make sure all the kids are supported and that we develop every possible ability in their lives to make sure that they are contributing in South Africa as a citizen. Imali eyenziwe kulo msitho iza kujongana nokuxhasa amaphulo akhethekileyo kwesi sikolo, kuquka nokuthenga iibhasi ezintsha zokuthutha abafundi. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Obasi eGeorge. Kamnandi mawethu.